Grüßt eich, da bin ich wieder. Ah, gut, hab heute noch zwei Aufnahmen. Du hast heit noch zwo Aufnahmen. Na merci. Bist aber auch bis spät in der Nacht beschäftigt, oder? So, mir probieren's jetzt einfach nochmal. So dass mer vielleicht bei dem Spiel weiterkommen, wo ich weiterkommen möcht. So darf's ausschauen. Ton an, die richtigen Seiten. Jetzt hab ich's natürlich abgeklickt. Ganz, ganz intelligent. So. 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 Das nach oben, so. Na merci. Ich weiß net, wie lang ich heit mach, aber ich weiß net, ob ich auf das so viel Lust hätte. So. Fortsetzen. Dann hoffen wir mal, dass das jetzt läuft. Ja, es empfängt momentan wieder nicht. So, grüß dich, Axel, welcome back. Ich hoff, dass das jetzt einigermaßen funktioniert. Die Anfangsprobleme. Er empfängt gerade nicht genug Videodaten. Jetzt am Anfang ruckelt's auf alle Fälle. Oh, das ist bitter. Wann möchtest denn du am Sonntag anfangen, Joel? Weil ich bin vorher noch im Schrebergarten ein bissel was arbeiten. Headshot. Headshot. Ja, hab ich ihm noch nicht verraten. Von Nachmittag auf Abend zu. Zu spät darf's nicht werden, weil ich muss ja irgendwann ins Bett. Aber wenn wir jetzt sagen, so um, keine Ahnung, ich darf mal sagen, ab 5 auf alle Fälle. Dann kann ich vorher noch duschen gehen. Na, 17 Uhr. 5, 17 Uhr. Genau. Jetzt hoffe ich, dass der sich da bald reguliert, der Kollege. Weil sonst können wir gleich wieder aufhören und was anderes spielen. Ja, da werre doch wohl irgendwo e paar Viecher rumrenne. Kann ja net sei, dass der ganze Wald lar is. So, jetzt hätte ich eine sehr gute Verbindung übrigens. Die Frage ist, ob's bei euch immer noch laggt und ruckelt. Wenn's nur Ruckeln is, is mir's wurscht. Dann spul ich weiter. Headshot. Oh, der fällt aber seltsam um. Oh, das war dir zu viel, okay. Das wär der entfernteste Headshot, den ich bisher mach. Mal schnell was essen. Hier. So. Das haben wir. Jetzt brauchen wir bloß noch einen, der uns Flachs verkauft. Weil das habe ich ums Verrecken nicht. Das können wir auch noch nicht herstellen. Und was trinke müssen wir auch noch. So, wo sind die Händlers? Da ist ein Händler. Der Edwin, ich weiß nicht, was der verkauft. Okay, das war nicht der Händler. Nee, Sobimir, aber Sobimir hat das Zeug, glaub ich, nicht, was wir brauchen. Nö, hat er nicht. Das ist wichtig, das ist sehr wichtig, dass em nicht langweilig wird. Wie machen wir das eigentlich? Muss ich da irgendwelche... Ich hab keine Erfahrung mit sowas. Stroh, Weizenkorn, Zwiebelsamen, tralala. Nee, brauchen wir auch alles nicht. Die Norberta will das Zeug haben, das weiß ich. Aber da war ich doch grad. Aber die hat ja bloß was zum Essen. Die hat bestimmt Cornflakes. Alles klar, Joel, hat mich gefreut, dass du vorbeigeschaut hast. Dann wünsch ich dir heit noch en schönen Abend. Seid ihr beieinander? Alles klar. Unigost? Unigost. Hallo. Zeig mir deine Ware. Was brauchen wir? Ich weiß es nicht mehr. Flachs. Zeig mir deine Ware. Flachs. Jawohl. Das hätten wir alles. Ah, verstehe. Sag liebe Grüße und gib ihm ein Bussi. Nochmal aufs Handy schauen. Nee, war eine E-Mail. Ja, ja, ja. Jetzt hab ich mal alles über den Haufen geschmissen vor lauter schnell, schnell hieschauen. Kriegen wir jetzt unsere Punkte? Ja! Wir brauchen 10 Dorfbewohner. Das heißt, wir müssen Hütten bauen und wir müssen mehr Fleisch jagen. So, wir müssen Werkzeug für die Handwerkers machen. Gut, dann haben wir jetzt einen Auftrag. Jungs, auf euer Wohl. weiß überhaupt nicht, ob ich in die richtige Richtung lauf. Ja, fast. Wie viele Gebäude können wir jetzt bauen? Wir können jetzt 22 Gebäude bauen. Okay. Oh, Fähigkeiten. Bogen, Armbrust, Speer wird 10 % ruhiger gehalten. Schleichen macht 25 % weniger Geräusche. Aufspüren von Tieren mit Inspektionsmodus 10 % schneller beim Schleichen. Den. Genau. There is my Dorf. I think so zumindest. Dann dän mer jetzt gleich das Zeig wieder eisortieren, was mer haben. Was treibst du da heraußen? Du gehst, okay. Dann geh halt. Jetzt ist ein guter Tag. 60 führt nämlich auch noch 3:1. So. Wir haben Leder gefunden, das kann komplett rüber. Stein holen wir uns eher, als dass wir den ablegen. Den nehmen wir jetzt auch mal kurz. Dann produzieren wir nämlich gleich Messer. Währenddessen kann ich mir das anschauen. Bei mir gibt's bloß Wodka. So, dann können wir die Sticks wieder weglegen. Zumindest ein Großteil einfach. Ach ja, da hat sie jetzt Dünger gemacht. Das ist toll. Warum die den da hin tut, verstehe ich nicht. Das ist was, was ich nicht nachvollziehen kann. Der Dünger gehört doch da hinten rein. Da gehört der Dünger rein. Der Dünger! Dann gängen mir ins Bett und schauen, dass mer morgen Werkzeug für alle herstellen. Ich glaube, das ist mein Haus. Schlafen. So, brennt's Feuer noch? Nein. Weil wir haben ja wieder Fleisch gefunden. Auf 10 Einwohner kommen, dann bauen wir jetzt erst einmal nur zwo Häuser. Dann tun wir uns wieder ausrüsten. Und wir haben einen hölzernen Speer, haben wir auch einen dabei. Das ist ja schön. So, das Hacki auf die 1, der Hammer auf die 2, Schaufel auf die 3, die Hacke auf die 4, der Bogen auf die 8. Den Speer, den hammer keine Ahnung wohie. So, jetzt tun wir erst einmal die Messer naufbringen, damit Chefin wieder jagen kann. Die Stumpfen weg. Ja, super Idee. Jetzt da. Da is noch einer. Sin nur zwo. Da is aa noch einer. Dann tun wir weiter Werkzeug machen, und zwar en Hammer tun wir machen. Der kommt unten in die Werkstatt eine. Dann können wir mit dem beim Managen nochmal Holzfäller, Sammler, Jäger, Handwerker. Muss ich anders machen. Wo is Holzschuppen, Ressourcenlager, wo is da Werkstatt? Das kommt weg. Und dann tun wir. Boah, der kann Steinmesser machen. Keine Ressourcen. Steinaxt auch nicht wahrscheinlich. Steinpfeil hat er nur. Hölzerne Schale. Können wir nicht machen. Müssen wir erst kaufen. Gekauft. Management, Haus, Werkstatt, falsch. Mein Gott, kann der viel Zeig machen. Hölzerne Schale. Genau. Hallo Julian, grüß dich, schön, dass du da bist. So, wir nehmen uns. Da is ja kein Hacki mehr dran. Mir deren Sterner sammeln. Emol wieder. Die kann ich wieder alle net aufklauben. Es wird so Zeit, dass mir dann aa die Stoahütten kriegen. Die sind zu groß, groß, zu groß. Okay, jetzt gib mer halt e paar Sterner. Alles flockt voller Sterner und ich krieg keine. Also das Steine sammeln ist im Winter einfach deutlich einfacher. Ja, da is. Ja, mei, jetzt lauft's gut, weil jetzt bin ich daheim, jetzt zock ich, jetzt kann ich morgen ausschlafen, in Anführungsstrichen, kannt ich ausschlafen. Da lauft's gut. Wenn ich in der Arbeit bin, lauft's net so gut. Rennen wir um unser Leben. Rennen wir um unser Leben. Und dann sammeln wir mal die ganzen Holzstecker da ein und bauen dann die Häusers. Schauen, dass wir gleich Jobs für die schaffen, dann werden wir wahrscheinlich noch ein bissel mehr Häuser bauen. Hupfen kann er noch. Gehen kann er nimmer, aber hupfen kann er noch. Ja. Bei euch auch alles okay und fit und unter guten Voraussetzungen? So, jetzt hab ich den Satz auch noch beendet. Ja, sie ist lästig. Macht keinen Spaß momentan. Wenn einmal Arbeit da ist, wird wahnsinnig viel Stress gemacht und sonst ist keine Arbeit nicht da. Ich wünschte, ich könnte euch was anderes erzählen, aber es gibt einfach keine Neuigkeiten. Hallo Miezekatze. Du hupfst doch eh gleich hoch. Hallo Katze, hab ich's doch gewusst. So. Gebäude, Haus. Jetzt bauen wir noch ein kleines Haus, ist ja auch okay. Was? Was schreist mich so an? Das ist doch alles gut. Siehst, da muss ich online spielen, damit ich erfahre, dass meine Schwester krank ist. Da flackern Steine ohne Ende rum. Warum such ich so weit weg? So. Ein weiteres Haus hätte ich gerne. Da daneben noch. Hallo Bubbele. Alles gut? So. Möbel und Dekoration. Nee, da wollt mer nicht hin. Gebäude, Gebäude. Gewinnung. Könn mer nicht, könn mer nicht, könn mer nicht. Speicher, haben mer beide. Craften. Eine Schmiede. Eine Näherei. Eine Taverne. Jagd, Jagdhütte. Das ist schön zu hören, mein Bub. Sie ist auf den letzten Metern der Besserung. Ja, dann is ja ois sowieso eh. Dät mer nochmal sammeln, wir haben da ja noch e paar. Na, werd Zeit, dass die mal alle wegkommen. Also war's doch wieder, hä? Wenn du jetzt sagst, es geht ihr um Welten besser. Wir werden en zwoaten Holzfäller eistellen. Der darf dann da arbeiten. Da könn mer jetzt gleich einmal Aufrüsten, herunterstufen, zerstören, Gebäude, Reparatur, aufrüsten. Aufrüsten? Nee, geht noch nicht. Was können wir denn aufrüsten? Lehmbewurf könnten wir hinmachen. Okay. Reparatur, herunterstufen. Reparatur, müssen wir irgendwas reparieren? Bisher schaut's nicht so aus, ne? Nö. Dann gehn mer auf Bau und dann dät mer mal sammeln, dass mer du da nochmal rauskommst. Nee, so war es nicht gemeint. Wollte dir nur sagen, dass es ihr wieder besser geht. In stark ausgedrückt. Das höre ich gerne. Das höre ich gerne. Dass du mir ja nicht verkommen lässt. Die kleine Matz. Falsch. Essen ist hier. Und merci für vier Zuschauer und ein Like. Maus, lass es Kabel steh. Wennst schon auf meinem Schoß hockst. Ah, da dut er en Baam fallen. Schee, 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 schee. So ist das richtig, so drückt man's aus. Da lang. Find schon Weg gar nimmer. Maus, lass es Kabel stehen von der Maus. Wennst mi nervst, gehst. Oder du gehst freiwillig. Jetzt hast du wieder meinen Reißverschluss entdeckt. Okay. Oh, erstes Dach fertig. Das wird teuer mit den Steuern. Wir müssen noch viel mehr Sachen produzieren und verkaufen. So. Stroh weg, Rundholz her, Stecker her. Nein, das ist viel zu viel. Kenne mer uns glei en neier mache. Und dann gib ihm, Hütte bauen. Durchschnaufe. Weiterackern. Stecker holen. Also 50 Stecken reichen nicht für ein Haus. Södala. Haben wir nicht genug Rundholz mitgenommen? Wieso sagt mir das keiner, dass wir nicht genug Rundholz dabei haben? Ihr seid schuld. Rennen wir. Lauf, Forrest, lauf. Ich krieg einen Mordspinkel an der Seite, oder ich hab ihn schon aufgemacht und es kann dauern, bis es besser wird. Komm, jetzt haben wir's gleich. Gleich haben wir's. Zack, Haus fertig. Fallt uns ein, wir haben uns das Jahr noch gar nicht gewaschen. So, jetzt haben wir uns einmal gewaschen. Oh. Also jetzt ist es offen, was auch immer es war. Was auch immer es war. Jetzt schnauf e bissel durch, komm. Gstell di net so. Ah, kennt ihr das, wenn ihr so wisst, dass da irgendwo ein Pickel ist oder so und ihr kennt's nicht mehr aufhören, dran rumzudrücken? So. Noch vier Rundholz und dann haben wir an einem Tag mal schnell drei Hütten gebaut. Kann man sich nicht beschweren. Und der Holzhammer ist auch schon wieder fast hier. Bauen wir uns gleich einen neuen. Jetzt lang ich da schon wieder hin. Hör halt auf jetzt. Und dann können wir die Steckern alle weg tun. Die brauchen wir nämlich nimmer dabei. Sind da jetzt eigentlich inzwischen Steinpfeile drin? Na, der tut aber auch nicht bauen, der Grattler. Ich hab eins zweng dabei. Eins zweng dabei. Jetzt haben wir's. So. Dann können wir Dorfbewohner einkaufen gehen. Ist da jemand zu Hause grad? Nein. Haben die da was drin? Nein. Wo san se dann alle, unsere Mitarbeiter? Da hinten laufen welche. Das find ich gut. Jetzt klang ich schon wieder hi. Erwina, kann ich dir bei etwas helfen? Ich könnte deine Hilfe brauchen. Was gibt's? Ich bin dabei, auf die Jagd zu gehen, aber mir fehlt noch etwas Ausrüstung. Wirst du sie für mich besorgen? Sicher, das wird nicht allzu lange dauern. Ja, was brauchst du denn? Übrigens, Erwina, ich will dich doch heiraten. Jetzt komm doch wieder her. F. Nein, das nicht. Das finden wir gut. Das findet auch sie gut. Das finden alle Frauen gut. Ah, toll. Du bist nicht romantisch. Mädel, du bist nicht romantisch. Okay, Journal. Was braucht sie? Hölzerner Speer, zwei. Ah ja, die sind überhaupt kein Problem. Die sind ja gar kein Problem. Dann nehmen wir unsere Schaufel. Weil da hinten hab ich noch irgendwo einen Holzstempen gesehen. Genau. Und da drüben sind bestimmt auch noch Holzstempen. So e paar. Ah, leck. Mir haben ein Chaos hinterlassen. Schaut euch das einmal an, wie viele Holzstempen da noch stehen. Geschweige denn, wie viele Bamm da hinten noch flackern, die wir nicht angerührt haben. So. Dann machen wir da die zwei Spieße. Und bringen unserer zukünftigen Frau diese Spieße. Hallo. Danke. 125 Münzen hab ich jetzt dafür gekriegt. Das ist ja der Wahnsinn. So, wo ist die nächste Quest? Wir haben hier im Dorf keine. Auf die Map schauen. Nee, wir haben hier keine, aber da drüben wäre eine und da drüben wäre auch eine. Da könnt ma am nächsten Tag einmal hingehen. Währenddessen könnt ma's Jagen auch wieder verbessern. Ich wollt eh schauen, wie es ausschaut mit dem Essen. Ob wir da noch brauchen. Oder ob wir da einfach genug haben momentan. Das schaut gut aus. Das schaut richtig gut aus. So. Dann können wir nämlich an dem anderen Dorf vielleicht gleich schauen, dass wir neue Mitbewohner kriegen. Jetzt hör halt auf, da dran rumzufingeln, du blitzt doch schon. Du Arschkopf. So, haben wir irgendwas dabei, was wir momentan da lassen könnten? Seit wann haben wir einen Strohhut? Ist wurscht, setz mal auf. Ja, haben wir den Pelz, den wir drüben, ne? Oh nee, das wollte ich nicht. Die bleibt mal schön bei uns. Und Pfeile hat er auch noch keine hergebracht. Der soll Pfeile bauen, der Hans Wursten, aber er tut lieber, keine Ahnung, an sich selber umeinander spielen. So, jetzt geht's mal da rüber. Ich würd echt gern 'ne Brücke bauen können. Das fänd ich total cool, wenn sie das einführen könnten. Dass du 'ne Brücke baust und da drüben nimmer Haus hiestellen. Auf die Insel. Ah, da. Eine Insel. Eine Insel mit zwei Bergen und dem tiefen blauen Meer, mit viel Tunnels und viel Gleisen und dem Eisenbahnverkehr. Ja, wie mag die Insel heißen? Links herum ist schöner Strand. Jeder sollte einmal reisen in das schöne Lummerland. Und jetzt krieg ich bestimmt wieder e Beschwerde aufs Video, weil ich das Lied gesungen hab. Irgendeinen Idioten gibt's immer. Auf die Jungs. Ein Bus. Wie soll ich denn einen Bus bauen? Scherzkeks, ein Bus. Ich weiß noch gar nicht, ob die das Rad schon erfunden haben. Dann geben wir die 8 raus, weil da kennen wir jetzt bestimmt Viechers, die wir mitnehmen können. Und oben können wir dann den ganzen Schlons verkaufen, den wir nicht brauchen. Bus bauen. Axel, den verstehe ich nicht. Weiter rechts halten. Da rüber wollen wir. Schweindel. Ah, mit oam Schuss. Spinnst du? Ich werd noch der Jagdexperte. Lauf ich richtig? Noch weiter da rüber. Ah, da, ich seh Dorf. Ich sehe Dorf. Schauen wir mal, ob wir gleich einen überreden können, dass er zu uns kommt. Und ob die was kennen da dort. Axel, jetzt erklär mir das mit dem Bus, ich versteh's nicht. So, Freunde, hallo. Wer bist du? Du bist nur irgendjemand. Oh, da hocken welche. Den wollen wir bei uns, den Roderick, den wollen wir bei uns in der Ding haben. Hey, hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldarbeit zurück, das findest du bestimmt gut. Hey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Das finden alle gut. Hey, hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Ich schaffe eine neue Siedlung, dafür kennen wir uns noch nicht genug. Tschüss. Zeig mir deine Ware. Freddy Bus bauen? Nein, kenn ich wirklich nicht. Keine Ahnung, von was du sprichst. Wolle, Tierfutter, Kohl, Samen, Kohl. Okay. Wer ist der mit der Quest? Mieszko, da hinten. Ja, toll. Der hockt in der Hütte. Ist einmal gut, du kannst einfach in jede Hütte reinrennen. Hey, hast du einen Moment Zeit? Sicher, worum geht es? Schönes Wetter heute, ja. Aber du bist nicht der, mit dem ich sprechen wollte, oder? Nee. Bist du nicht. Ach, der ist da hinten. Hä? Ach so, ich bin im falschen Haus gestanden. Da ist er. Hey, kann ich dir bei irgendwas helfen? Ich könnte tatsächlich Hilfe gebrauchen. Ich überlege, meine Felder zu erweitern, aber es gibt zu viele Bäume in der Gegend. Könntest du einige für mich fällen? Ja, klar, kann ich machen. Ich bin nämlich der Holzhacker-Sepp. Wie viele Bäume soll ich dir denn fällen? Genau, hier. Wie viele Bäume sollen wir ihm fällen? 10! Eins. So, und wenn wir das dann schon machen, dann werden wir damit auch Geld verdienen. Und zwar, indem wir die Rundhölzer nehmen. Und dann dän ma das Ding noch mitnemme. Stark, der steht noch. So, der Kollege, der kauft, sitzt da. Stellen wir uns mal kurz zum Norbert und machen aus dem ganzen Zeug jetzt das Zeug. Ja, ja, ich weiß, dass ich zu viel trage. Ist ja gut, ich verkauf's ja gleich. Zeig mir deine Ware, ich würde dir gern was verkaufen. Das würde ich dir gerne verkaufen. Das verkaufe ich dir. Da verkaufe ich dir nix und da verkaufe ich dir auch nix. Maibäume. Da ist er. Lorenz Bayer, hey, das ist Game Singleplayer oder kann man damit auch mit Freunden auf einem Server zocken? Das in dem Fall ist jetzt Singleplayer. Ich wüsste nicht, ob sie geplant haben, das noch einzubauen, dass man da Mehrspieler spielt. Aber soweit ich weiß, ist das, wenn du beim Mehrspielerspielen momentan ist Rust sehr beliebt, glaube ich. Aber das jetzt, Medieval Dynasty, ist ein reiner Singleplayer bisher. Nemme mer aa gleich mit. So. Dann gehn mer gleich wieder retour. Haben wir jetzt zwei Steine zufällig? Nein. Ein Stein. Aber da liegt doch noch einer, oder? Aha. Zack, da werden wir nämlich bald eine brauchen. Und dann machen wir Brennholz. Genau. Macht auch wahnsinnig viel Spaß. Ja, wie gesagt, es ist noch ein Early Access, immer noch, seit 2 Jahr jetzt. Dern's fleißig verbessern und arbeiten dro, vielleicht kimmt's noch, vielleicht merken's, dass das koa schlechte Idee war. Jetzt siehe Rust eben, die einen wahnsinnigen Erfolg haben mit dem Schmarrn. Da kann das dann schon passieren, dass die sich denken: „Ja, wenn die das können, können wir das auch.“ So, drei. Und dann wieder weitermachen. Ich weiß gar nicht, kann man die Stecker eigentlich auch verkaufen? Wenn ich jetzt so drüber nachdenke, wie viele Stecker ich da einsammle mit dem Schmarrn. Oh, der nächste Baum ist schon da hinten. Eieiei. Also ich kann's mir gut vorstellen, dass sie's noch einführen. Na, ich bin zu schnell, ich weiß. Ja, du blöder Baum. Da geht's rein. Auf euch. Der gute Wodka. Jetzt müssen wir dann schauen, dass wir was zum Drinke finden bald. Christi, zeig mir deine Ware. Ich hab nämlich wieder Zeug für dich. Nee, die Steckern kenne mer net verkaufe. Aber ich weiß auch net, ob mir aus die Stecker noch irgendwas machen können. Da is noch ein Baum. Das find ich super. Das, lieber Axel und lieber Janik, find ich absolut super. Ja, hau halt am Baum vorbei, du Hirnamputierter. Übrigens find ich die Aussage „wir“ total toll. Weil wahrscheinlich sitzt du wieder hinten dran und er arbeitet, so wie mir's das letzte Mal halt auch gemacht haben. Ich treff den blöden Baum nicht. Na endlich. Wie oft hab ich jetzt an dem blöden Baum vorbeigehaut? So. Dät sich das jetzt lohnen, dass anstatt dass mir das Holz machen, dass mir da so eine Hacke machen? Warte kurz, ich möcht wissen, ob sich das lohnt. Mach mal vier so Hackis und dann verkaufen wir die. Ah ja, da gehen die Stecker auch weg, das is gut. So, zeig mir deine Ware. Da kriegen wir sieben für eine Hacke. Da haben wir sieben für. Und für das Brennholz kriegen wir eins. Ich glaub, wir machen jetzt dann so Hackis. Ich glaub, da haben wir mehr von. Da hinten stehen nur Bamm. Und einen müssen wir noch. Na komm. Hau hi. Nee, wieder die falsche Taste erwischt. Sagen mer eam glei, dass mer fertig san. Pfiat di. Ach so, das hat sich einfach so erledigt, die Quest. Das hat sich einfach so erledigt. Auch gut. Ach so. Ja, dann ist das was anderes. Zeig mir deine Ware. Ich habe wieder Hackis für dich. So. Dann verkauf ich dir das noch und dann verkauf ich dir das noch. Weil die brauch ich dann nicht mehr. Und dann werde ich jetzt gehen. Und sonst ist von euch keiner bereit, theoretisch auch nur in meine... Nein. Dann laufen wir jetzt ins Nachbardorf, weil da kommen wir am Wasser vorbei. Ich denke das zumindest. Ein bisschen weiter. So, dann kommen wir am Wasser vorbei. Da ist es schon, ich sehe es. Kann mir jetzt eigentlich einer erklären, warum das heit Nachmittag so gar net funktioniert hat, das Spiel, dass ma sich's hat anschauen können? Und jetzt geht's zumindest so weit, dass ma keinen Augenkrebs net kriegt. Das kann ich net nachvollziehen. Ach so, ja, ich muss ja noch falsch. Die hölzerne Hacke haben wir schon. Auf die 2, auf die 1. Und dann kommen wieder bewaffnet ins Dorf gefetzt. BZW, ich lauf genauso, wie als ich's das erste Mal angespielt hab, falsch rum. Hallo? Du verkaufst, du verkaufst. Wulstan. Der Wulstan würde theoretisch kommen. Der ist aber ziemlich scheiße, außer beim Jagen. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Ich hoffe, es geht dir gut. Hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldakte. Eins, zwei, zwei. Nee, eins. Dafür kennst du mich nicht gut genug. Okay, drei. Hallo. Hab ich noch was, was ich verkaufen möcht? Net wirklich, glaub ich. Das Fleisch kann ma höchstens verkaufen. Möchtest du mein Fleisch kaufen? Ja. Gut, weg damit. Drei. So, dann gängen mir noch jagen, bis dass die Jahreszeit wechselt. Das heißt, im Dunkeln dann. Damit wir zurückgebeamt werden. Weil wir ja gelernt haben, zum Jahreszeitenwechsel wirst du immer in dein Haus zurückgeschickt, egal wo du dich befindest. Was auch heißt, mir können eigentlich auch dann schwer belastet sein. Also, ein Wisent. Das wird aber net ein One-Hit. Nein, wird's nicht. Ein Two-Hit. Das ist auch neu. Das schockiert mich jetzt dann trotzdem. Danke, Julian, dass du vorbeigeschaut hast, hat mich wahnsinnig gefreut. Sag liebe Grüße an meine Schwester. Zweimal in den Kopf reicht. Jetzt hat's aber grad ganz schön gehängt, hä? Hallo, Freund. In your face. Ah, der erste is am Kopf vorbeigegangen. Naja. So. Mal schnell drei Wisents gekillt. Und einen Hasen. Nimm das Hasi, mach das Hasi auseinander. Lecker Hasenbraten. Feini fein. So. Jetzt wird's dann langsam duster, jetzt wird's spannend mit dem Suchen. Da hinten war ein Reh. Da ist ein Reh. Das ist der Grund, warum ich das vorhin freischalten wollte. Entweder ist da ein Baum da. Okay. Danke dir, Julian. Wahrscheinlich ist er nimmer da gewesen, aber. Ah, okay. Ich hab noch was gesagt. Kann man alles fressen scheinbar. Find das, wie wir das machen, gerade nicht schlecht. Nein! Wieso empfangen wir wieder weniger Daten? Was soll das? Mei, schee, schaut einmal, der Sternenhimmel. Ist der nicht schee? Warum hab ich so wenig Daten darüber? Komm jetzt, gib wieder Daten weiter. Blöds Teil. Jetzt gibst du wieder Taten. Jetzt gibst du wieder Taten weiter. Werft ihn zu Boden. So, mir denkt, des laft, wo mir so schee viel Viecher gsehe ham. Aber wohl doch nicht. Pilze und Kraut. Davon gibt's hier ganz viel. Warum gibt's hier keine Viecher mehr? Jetzt werre mir dann wahrscheinlich gebeamt in dem Moment, wo mir des Viech gekillt ham und hingehen, um's zu schlachten. So vui Pilze und Klump und Scheiß. Wo sind die Tiere? Und merci allerweil noch für drei Zuschauer und zwei Likes. Jetzt da. Achso, da geht's raus aus der Map. Okay, da is aus der Map rausgange, dann laufe mer halt in die Richtung. Was hab ich jetzt gekriegt? Okay, des hör ich mir dann später oder schau ich mir dann später an. Dann kenn ich's auch. Da hinten is was. Ach so. Kunn ich eigentlich, ich dad's scho gern wissen, kunn ich mit em Pfeil und Bogen auf Menschen schießen? Jetzt nicht, dass ich drauf aus wär, Leute umzubringen, aber aus welchem Grund sollte das nicht gehen, gell? Oh, hoppala. Da war ein Gähnerchen dabei. Oh, das wollte ich nicht. Den Pfeil bin ich wohl los. Ja, jetzt wollte ich ihn gerade aufheben. Da beamt er mich weg. So. Dann können, oh ja, wir müssen uns umzirgen. Wir müssen uns umzirgen. Und zwar, die kommt weg. Der kommt weg und das kommt weg. Dafür kommt mit die Fellstiefel und die Pelzhaube. So, so. So, anziehen, anziehen. Dann kennen mir jetzt schauen. Ja, woaß i. Woaß i, mein Freund, woaß i. Und zwar können wir das hier lassen, das hier lassen, das hier lassen, das hier lassen. Dann können wir das ganze Fleisch hier reinpacken. Wo, schon wieder 57 Fleisch drin. Ja, ich bin echt am Überlegen. Das Problem ist, dass ich hab nur dieses eine Leben. Ich habe nur ein Leben. Ich weiß nicht, ob ich das riskieren soll. Und ich glaube, dass die Leute dann auch überhaupt nicht mehr gut auf uns zu sprechen sind. So. Dann dern mir. Dann hupfern mir jetzt glei wieder da nauf. Wenn mir oben okemma san, speichern mir ab, schießen irgendwann in den Kopf. So. Und dann wern mir wahrscheinlich lohn. Weil das wird bestimmt net gut. Also für die Reputation ist es definitiv nicht gut, das ist logisch. Und wenn's ganz schlecht läuft, dann schlagen se uns. Oder so. Ich hätt's nicht laut aussprechen dürfen, ne, Axel? Sag bloß, ich hab dich auf dumme Ideen gebracht. Ach so, der geht nicht. Gut, dass die nicht gehen, ist klar, aber das geht alles. Das sind ja keine Menschen, das ist ja nur, oh, ein Wildschwein. Headshot. Das ist jetzt schlecht, das blöde Sau greift mich jetzt bestimmt an, während ich da knirgel. Wo ist sie hin? Ah ne, die ist einfach weitergelaufen. Ich komm vielleicht nicht dazu, jemanden umzubringen, weil die blöde Sau mich vorher tötet. Nee. Guck mal. Die Sau zählt nicht als jemand getötet, oder? So, sitzt der Kollege noch da? Da sitzt er. So. Geht nicht. Ich hab ihm grad zwei Pfeile durch den Körper geschossen. Es geht nicht. Hi. Hast du einen Moment Zeit? Eins, das hat dir vorhin gefallen. Und zwei, das hat dir auch gefallen. Und ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Dann gleich ins Management. Dem jungen Mann eine Bleibe zuordnen. Hier. Und einen Arbeitsplatz zuordnen. Jagdhütte. Hier. Sammler. Ich hab's versucht. Ich hab's versucht, es ging nicht. Ich konnte nichts dafür. Was kannst du denn toll? Fischen, schmieden. Scheune. Arbeiter zuweisen, Erntehelfer. Scheune, F. Keine Ressourcen. Ja, ich hab nur ein Leben. Du hast nicht gesagt, ich darf nicht speichern. So, was kannst du toll? Du kannst abbauen toll. Dann nehme ich dich als Holzmann. Hast du einen Moment Zeit? So, nein. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Das funktioniert meistens. Hast du einen Moment Zeit? Nein, drei. Da geht's nicht weiter. Das is nämlich 's Nächste, dass ich em die Pfeile durch en Körper durchgejagt hab. Q, R, E, F, sieben Messer machen. Und verkaufen Hallo Maus. Ja, is gut. Ich hab übrigens bei meinem letzten FIFA-Stream gegen Joel gespult und hab in der 90. Minute das 4:4 gemacht und in der 91. Minute das 5:4. Und dachte, das Spiel sei vorbei, und dann ist Madame gekommen auf meinen Schoß, hieß sie hier, und hat gemeint, sie muss jetzt, übrigens, Katzenarsch, muss jetzt auf mir rumhupfen und hat mich abgelenkt und dann hab ich's 5:5 auch noch gekriegt. Sehr nette Geschichte. Einfacher kleiner Rucksack. Beutel, Steinmesser, Tunika. Was? Schau dir mal an, was so eine Tunika. Eine Tunika kostet 820. 820 für eine Tunika. Geht's noch? Au, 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 au. Au, au, au. So, dann gehen wir wieder in das Dorf rüber. Wir brauchen jetzt nur ein Mädel für den letzten Kollegen. Ich hab was im Aug. So viele Hasis. Uns san nochmal wieder die Sterne ausgange, um noch mehr Messer herzustellen. Aber da liegt schon der erste und da liegt der nächste. Wo renn ich denn eigentlich hin? Ah, okay. Da wollen wir hin. Headshot! Oh, voll durchs Aug. Ja, spinnst du? Kennst du vielleicht aufhören da? Danke. Das ist kein Stein. Bewegliches Ziel. Nein, kein bewegliches Ziel. Wie doof. Sind auch schon wieder fast 100. Ich hab nix mehr zum Trinken. Cheers. Ist das eine Hausspitze da? Ja. Was kann ich da kaufen? Mei, guck mal, ein Schaf. Und noch ein Schaf. Hi. Wie alt bist du? 19. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Das funktioniert immer. Hey, hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter haben wir heute, findest du nicht? Hast du einen Moment Zeit? So. Oh. Dann nicht. Was i woaß, is, dass ma die Viecher vo annern Leit zammeschießen ko. Awwer des mengen die üwwerhaupt net. Oh, der is gut. Ist das der gleiche wie vorhin? Jawohl. Hi, hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Verdammt. So? Nein. Verdammt, den hätte ich nämlich wirklich gern bei mir in der Siedlung. Mir kennen, glaab i, nur e paar Beutel machen. Ein. Er kann sie mir in der gleichen Größe machen, wie es das letzte Mal gemacht hat. Weil ich weiß ja jetzt, was ich machen muss, damit ich sie dann benutzen kann. Wo ist der Norbert? Da ist der Norbert. Wo rennt er hin? Norbert! Zeig mir deine Ware. Ich zeig dir auch meine Ware. Da schaust du, was ich alles hab. Hier, so. Nö. Wo wollen wir jetzt hin? Oh, bei uns im Dorf ist die Hölle los. Da gibt's drei Quests. Warum sagt mir das denn keiner? Auf ins Dorf. Ragnar kotzt. Wir brauchen mehr Dorfbewohner. Zwei Dorfbewohner brauchen wir noch. Sprich mit Alvin, das könnte man dann auch wieder machen. Echt jetzt? Hi! Ich hab sie wirklich nur kleiner gemacht. Ich hab sie mit Paint aufgemacht und hab dann auf 20 % runtergesetzt. Dann sind sie noch relativ, also relativ groß in Anführungsstrichen. Dann sind sie noch so schön groß, dass du alles wunderbar erkennen kannst. Und dann hab ich sie nochmal neu gespeichert und dann konnte ich sie hernehmen. Es war wirklich nur die Größe. Wie gesagt, das musst du nicht. Ich weiß ja jetzt, was ich zu tun habe. Ja, das auch. Dass ich die Größe auch nicht weiß, ist eine ganz andere Geschichte. Aber wie gesagt, es ist irgendwie, glaub ich, 2 Megabyte oder so, darf's nicht überschreiten. Ach, ihr seid so gut zu mir. Habe ich inzwischen das Handy im Gesicht, oder? 40 Sekunden, ich sag's ja. Das ist total krass. Ja, genau. Ja, das ist der Grund, deswegen habe ich mir jetzt den Befehl gemacht, der da immer wieder auftaucht, und zwar relativ häufig auftaucht. Von wegen, Das ist ganz krass bei mir. Ich weiß nicht, woran's liegt. Das wird auch immer, je länger der Stream dauert, umso größer wird das Delay. Beim 24er war es so, dass ich Ja, super. Nee, beim 24er war es so, dass ich zum Schluss 5 Minuten Delay hatte. Das war echt krass. Ja, ihr könnt auch zwischendurch einfach mal irgendwas raushauen. Aber ihr kennt es ja. Alles klar. Supi. Bis dann. Ciao. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Ja. Oh, das ist gut. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du schöne Augen hast? Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Zwei. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Zwei. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Drei. Ach, verdammt, das kapiert ihr wieder nicht. Erzähl mir was von dir. Nein, nein, nein. Fünf. So. Kann ich dir bei etwas helfen? Möchtest du schnell Geld verdienen? Ich könnte. Was ist dein Vorschlag? In der Nähe gibt es eine Höhle. Ich brauche jemanden, der dorthin geht und mir Eisenerz besorgt. Tut mir leid, ich bin kein Bergmann. Das kann ich nicht, weil wir da so weit noch nicht sind. Kann ich dir bei etwas helfen? Ich habe meinen Bogen verloren oder vielleicht hat ihn jemand gestohlen. Ich bin mir nicht sicher. Macht nichts, das ist unwichtig. Ich brauche einen neuen. Kannst du bitte einen für mich herstellen? Das kann ich jetzt leider nicht. Das ist echt krass. Ich kann die Quests, die die mir geben, nicht erfüllen. Da hinten noch. Zumindest wisst ihr jetzt, warum ich auf den Chat so langsam antworte, Jungs. 2 Minuten Delay. Und bei mir sieht es nicht annähernd so schlimm aus. Hey Baby. Drei. Ich möchte dir etwas sagen. Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Interessiert dich nicht. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Zwei. Das hat funktioniert. Drei. Toll. Drei, drei, eins. Meine Familie ist am Verhungern. Ich habe es nicht geschafft, Tiere zu jagen, um sie zu ernähren. Na ja, du bist bei mir Jägerin. Vielleicht sollte ich mir da Gedanken machen. Wir haben auch keine Münzen, um welche zu kaufen. Bitte bring uns etwas Fleisch. Ich kann dich mit einigen Tipps zum Überleben belohnen, die ich gesammelt habe. Ich werde mit dem Essen zurück sein. So. F. Und dann dreimal Fleisch bringen. Das werden wir ja wohl noch schaffen. Dass mer da irgendwelche Viecher zammeschießen auf die Schnelle. Wobei ich sagen muss, ich hab hier unten noch YouTube laufen. Bei mir sind das keine 2 Minuten. Du, Axel, du sag mal, was hast du da für geile Stäbe an der Wand? Da. Geht schneller, als wenn ich dir antworte. Hab ich doch schon. keine Steckern mehr. Ich hab wirklich keine Steckern mehr. Das ist krass. Da war was. Ich hab's genau gesehen. Ja, das war der Fisch. Leider habe ich es ja noch nicht geschafft, die zweite Kamera zum Laufen zu bringen. Sonst wäre der Fisch wahrscheinlich auch eingeblendet. Irgendwie so ein klein, noch irgendwo hingeknallt. Ich hör dich. Aber ich seh dich nicht, Hirsch. sind so selten allein unterwegs, diese blöden Viecher. Ja, gleich umschauen. Oh, das war ja ein spannender Schuss. Der ist ja hinterm Baam gstanden. Der ist ja hinterm Baam gstanden. Ich kann mir grad zuschauen, wie ich auf den blöden Wolf schieß. Faszination. Meine Frau und ich haben übrigens gestern schwerst diskutiert wegen dem neuen Grill bzw. dem Kamin. War nicht schön. War überhaupt nicht schön. Ah, Steine sind auch aufgebraucht, na toll. Wenn ich den Thumbnail hab. Ja, jetzt wärst du aber die durch die Tür gehen können. Gavin. Irina, hier ist dein Essen. Wenn wir schon zusammen sind. Nee. Nochmal will sie nicht mit mir reden. Schlafen. Doch. Aber sie möchte eine große Außenküche, wo man den Kamin die ganze Zeit drin stehen lässt, den Grill. Und ich möchte einen gscheiten Grill und einen Kamin dazu. Und räum den Grill lieber die ganze Zeit weg. Hey, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Eins, das kommt bestimmt. Nein, ich hab mich verklickt. Ach, verdammt, ich heirat eine andere. Irina, du kannst mich jetzt mal. Ich Möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Zwei, das fandst du vorhin gut. Zwei. Zwei. Findest du nicht so toll? Zwei. Zwei. Toll. E. Du bist zu alt. Okay. Dann nicht. An die Arbeit. Leute, an die Arbeit. Bin aa die ganze Zeit am Buckeln. Dann bauen wir's nächste Woche ein. Dann schauen wir's uns nächste Woche an. Die ganzen Steine, die hier rumliegen, hab ich vorhin nicht gesehen. Die liegen doch jetzt nicht erst seit dem Winter da, oder? Ah, er hat hölzerne Schalen gebaut. Der Kollege hat hölzerne Schalen gebaut. Und der andere hat Steinpfeile gebaut. Das ist doch sehr schön. So, jetzt können wir fünfmal das Fleisch machen. Fleisch haben wir noch ein Stecken, aber wir brauchen Zwiebeln. Die große Außenküche ist schon was Geiles. Die bekommen wir bestimmt auch hin, die zu bauen. Nick meint jetzt Shadowrun. Wir werden jetzt auf alle Fälle das Jahr noch zu Ende spielen und dann überlege ich's mir. Aber dann müsst ihr mir den Thumbnail relativ schnell zukommen lassen. Also wir spielen jetzt noch zwei Tage. Währenddessen schickt ihr mir den Thumbnail zu. Der darf auch nice ausschauen. Aber da mache ich mir bei euch keine Gedanken. Und dann schauen wir, dass wir, ja, von mir aus, ja doch. Wie spät haben wir's? Ja. Dann schnuppern mer noch e Stund nei in das Spiel. Fleisch mit Soße. Hölzerner Teller. Ich hab die falschen Dinger gemacht. Ich brauch en hölzernen Teller. Ach komm. Doch scheiße. Hölzerne Schale, da ist kein hölzerner Teller. Hölzerner Löffel, Holzbolzen, hölzerner Teller, doch da. Find ich eigentlich nicht so gut. Egal, mach mer jetzt. Management, runter, rauf, Werkstatt, F, rüber, hölzerne Schale weg und hölzerner Teller. Manometer. So, jetzt kannst hölzerne Teller machen. Scheiße. Was für eine Kacke. So. Was ich noch möchte, ist noch weiteres Feld. Ja, dann wissen mer ja, was jetzt dann gleich passiert. Warum lass ich mich auf sowas ein? Wenn mir jetzt schon einer sagen kann, wie viel Steuern wir zahlen müssen. Dann is er ends gut. Was brauchen wir für die blöde Schippe? Ein Rundholz, fünf Stock. Ein Rundholz, fünf Stock. Eigentlich wollte ich Messer machen. Aber die fünf Stock hatten wir schon. Wir müssen Messer machen. Alle raus bis auf zwei. Fix Latten, warum lasse ich mich auf sowas ein? Jetzt kam die Mail an. Ja, ich weiß schon. 60 3:1 gewunne. Sascha hat wieder Tor gemacht. Sascha Mölders, Fußballgott. Stein, wir brauchen mehr Stein. Das ist so gut, wie viel Zeig da noch rumflockt. Steini, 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 Stein. Geht nur eins dabei. Ist aber dann auch ein neuer Rekord für mich. Vier Streams an einem Tag. Da war doch noch einer. Wir müssen was essen, warum sagt mir keiner was? So. Steini, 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 Stein. Schon wieder. Das ist möglich. Das san Russen, das kann schon sei. Das ist gut möglich. So. Noch 1,5 Tage, Jungs. Ein Stein bitte. Ein Stein. Da ist ein Stein. Merci für drei Zuschauer und immer noch zwei Likes. Ihr seid der Hammer, dass ihr heit so gut durchhalten tut. So. Was haben wir jetzt zum Ablegen? Essen behalten wir. Die Schalen kenne wir zurück dua. Ja, die kannt ma eigentlich verkaffe, gell? Und Stroh, der ma da her. Ja, da schappert's nochmal in der Kasse. What? Ja, die haben wir jetzt mal da her. Nee, wie lang brauchst du für so ein Feld? Da fällt mir ein, dass ich beim Management noch was eingeben muss, und zwar hier Feld 2. F, Zwiebel. So. Feld Ja, will ich so beibehalten. Und das möchte ich auch komplett mit Zwiebeln machen. Und das würde ich gerne mit Flachs, glaube ich. Also halb Flachs. So. Und halb Kohl machen irgendwann mal. Das wäre so die Idee dahinter. Weil ich glaub, Kohl ist dann das, was die Schweine nachher fressen. So. Eigentlich müssen mir noch zu dem Hans Wurscht nauflaufen, dass der vielleicht zu uns zirkt. Aber wenn der jetzt nur zu uns zirkt, kostet es wieder en Haufen mehr Steuern. Deswegen verschieben mir das aufs nächste Johr. Sie ist immer noch mit dem einen Feld beschäftigt. Oh Mann. Die Alte ist ja mal richtig schnell. Das hab ich mitbekommen, Axel, übrigens. Falsch. Gebäudegewinnung. Nein. Speicher. Lebensmittellager und Ressourcenlager. Craften. Diese Näherei werden wir jetzt bauen. Noch. ma unten zur Holzhütte hie oder zur Scheune. Kannt ma aa zur Scheune hiebauen, is eigentlich wurscht. Bauen ma zur Scheune hie, so. Jetzt ist da der Eingang. Ach komm. Und ich brauch ganz viele Rundhölzer dafür. Das ist doch toll. Weil die liegen eh hier rum. Also die meisten. Jetzt laufen wir aber erst runter zum Wasser. Weil wir müssen was trinken. Hup. Na nimm. So, jetzt haben wir mal für bissel Dach haben wir schon. Nehmen wir aa mit, nehmen wir aa mit. So, jetzt sammeln wir da die Dinger ein. Axel, mein Freund, was hältst denn du davon, wenn wir zusammen Simon the Sorcerer durchspielen? Wenn wir uns da zusammen herhocken. Rundholz und Bretter brauchen wir hierfür. Gut. Merci für inzwischen drei Likes. Ihr seid die Geilsten. Wenn dein Laptop, ach so, du meinst, wenn's mit hernehmen müsstest, dass du dann da zum Laffe bringst. Ja, das ist korrekt. Wir laufen mal wieder um unser Leben. Zum Glück sind wir warm angezogen. Ja, es war mir fast bewusst, ich wollte bloß nicht drauf eingehen. Ich hatte schon auf den Lippen, wenn dein Computer das Spiel nicht schafft, dann woaß i's aa nimmer. So, jetzt gehn mer mal ins Bett. Dich kann ich nicht heiraten, du bist zu alt. Nein, oder? Ach, geh. Ja. Erwina, ich gebe nicht auf. Ich gebe bei dir einfach nicht auf, du hässliche Pute. Drei. Nein. Du bist aber auch eine Zicke. Zwei. Ja. Zwei. Zwei. Du, ich werd wahnsinnig mit dir. Wo ist unsere andere Freundin? Da drüben. Bei der tue ich mir leichter. Ich hoffe, ihr teilt euch noch kein Bett. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Weißt du, ich bin ziemlich stark. Du bist genauso schön wie der blaue Himmel. Das wirst du wieder nicht kapieren wahrscheinlich. Oh nein, das hast du kapiert. Zwei, zwei, zwei. Keine Zeit. Okay. Dann geh doch mal irgendwo anders hin. Mir dern was essen. Oh, Fähigkeiten. Bessere Temperaturtoleranz. Widerstand. Weniger Schaden. Ausdauerverbrauch bei Bewegung. Ich kann blocken. So. Ja, für mich definitiv nicht, das weißt du. Aber sie meint, wir sind zu jung. Ein Messer können wir machen. Wir können kein Dach machen. Dann können wir das Stroh derweil wegschaffen. 14 sind 7, 7 mal 5 sind 45, 35. Gott im Himmel, 14 haben wir schon. 15. Genau, dann können wir noch ein paar Messer machen. Yay. Können mer dann glei mit eiramme, weil das is Verkaufszeug, das wird dann weitergeschneuzt. Genauso wie die Pfeile nachher. Apropos Pfeile, ich wollt noch schauen, wie's mit dem Essen ausschaut, ob da was am Vergammeln is. Hätt ich nämlich kein Problem mit. Der Rest schaut noch gut aus. Das kann ma gleich oben reinpacken in die Scheune. Is euch fad oder so? Das kann dann mal ein bisschen verderben da drin. Ja, das schaut schon ganz anders aus, wenn ma die Dinger so baut. Dann sammeln mir da hinten wieder ei. Das war's. Das war's schon. Ja, einen Tag müssen wir noch überstehen. Ich hab gesagt, das Jahr machen wir auf alle Fälle noch zu Ende. Und das Jahr ändert immer nach dem Winter, net während dem Winter. Ich wollt ja eigentlich unter der Woche schon so weit kommen, aber irgendwie hab ich da die Zeit deutlich unterschätzt. Stellt's eich jetzt bloß net bleed o. wir für oben auch jeweils noch ein Rundholz. Und da brauchen wir vier Rundholz. Baum fällt! Das ist korrekt. Dankeschön, Axel. Sehr zuvorkommend. Ah, da. So. Vier Likes, ich dreh durch. Was ist denn jetzt passiert? Merci, merci, merci. Ja, wie er halt rumsteht und nix dot, der Kollege, der soll Holz hacken geh. Warum tut er denn nix? Wie kein Werkzeug? Ich hab ihm doch vorhin Hackis gemacht. Muss ich dem Deppen jetzt nochmal Hackis machen? Wir haben vorhin drei Hackis gemacht. Mache mer em nochmal drei Hackis. Sonst noch jemand da, der in der Reise auch noch nicht fertig? Nein, bei dem ist alles gut. Da ist alles gut. Keine Ressourcen, das woaß ich, das ist was anderes. Auch alles gut. Da müsste jetzt auch wieder alles gut sein. Genau. Sehr, sehr schön. So. Gehst du jetzt bitte mal Bamf ein oder so? Nee, magst net. Okay. Then hold not. Christi Chris! Vielen lieben Dank, dass du vorbeigeschaut hast. Ich wünsch dir eine gute Nacht und morgen einen ruhigen Arbeitstag. So hört sich's zumindest an, als wär's einer. Und freut mich sehr, dass du vorbeigeschaut hast. La, da, di, da, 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 da. La, da, da, da. Ja, ich hoff, das reicht bis zum nächsten Jahr, weil dann füllt sich's automatisch alles wieder auf. Quatsch. So. Das wird wohl nicht reichen bis zum nächsten Jahr. Ja, das wird nie reichen bis zum nächsten Jahr. So. Christi Basti, schee, dass d' vorbeischaust. Gfreit mich sehr. Wie geht's dir? Die ist immer noch mit diesem einen kleinen Feld beschäftigt, oder? Tatsächlich. Du bist halt aber auch eigentlich scheiße, gell? So, ich hab dir dann da mal das Feld gerodet. Ich hoff, das ist okay für dich, Mädel. So. Brett und Rundholz, das so. 10 Stecker brauchen wir. Aber die haben wir ja gleich zusammen. Dacht ich. So. So. Kennen mir jetzt scho ins Bett gehe? Ja, kemmer. So. Dann. Oh nein. Nachricht vom Krieg. Im ganzen Land verbreitet sich die Nachricht, dass ein Krieg zwischen unserem Nachbarland und seinen Feinden ausgebrochen. Hoffen wir, dass wir uns nicht einmischen müssen. Dies könnte die Preise einiger Waren erhöhen. Stimmung -1. Hey, solange ich nicht involviert bin, ist es mir egal. Stimmung -1. Arme Bastarde. So. Ja, toll. Ja, ich weiß, dass wir Steuern zahlen müssen. Wir speichern jetzt hier. Freunde. Sodala. Auf mehrfachen Wunsch hin. Das war falsch. Jetzt. Auf mehrfachen Wunsch hin. Also eigentlich nur von eich zwoa. Machen wir jetzt kurze Streamingpause, eine erneute Streamingpause. Und dann starten wir mit einem neuen Spiel durch, wenn's uns denn gefällt. Wenn's uns nicht gefällt, dann, mei, haben wir's halt mal probiert. Mir dad's freuen, wenn's wieder dabei seid. Sonst muss ich sagen, derweil, falls wir uns nimmer sehen, gute Nacht, bleibt gesund und genießt euer Leben, weil ihr habt bloß eins. Ich grins schon wieder und jetzt hören wir auf, pfiat's eich, wenn ich meine Maus find. Da ist. Was hat er geschrieben? Ich start dann gleich wieder. Muss ja jetzt nur schnell was, ich geh noch genüsslich wohin. So. Dass ihr das wisst.